Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Урыстәылеи аекономикатә ҿиара аминистрреи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рфинансқәа рминистррақәеи жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Урыстәылантә афинанстә цхыраара аиуразы. Абри азы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Урыстәыла аекономикатә ҿиаразы аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабичи Урыстәыла иҟоу Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхаҭарнакрақәа рнапхгаҩцәа Игорь Ахбеи Знаур Гасиеви. Ари аҩганктәи аиқәшаҳаҭра ҿыц иалнаршоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра азин база ԥхьаҟатәи аҿиара. Уи ахәҭа ӷәӷәа аланагалоит ареспубликақәа рыҿиара, иара убас ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәра ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра ахаҭарнак Михаил Бабич. Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара мҩаԥысит иахьа. Адепутатцәа адгьылтәи акадртәи зҵаатәқәа рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Иахьа адепутатцәа зхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә маҵзура аусушьа агәаҭаразы еиҿкааз адепутаттә комиссиа лкаақәа. Аха акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит ари азҵаара анаҩстәи асессиа ашҟа аиагаразы, избанзар агәаҭара алҵшәақәа рзы ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәам. Ацәажәара хылҿиааит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩцәас ҩыџьа ркандидатурақәа рылацәажәара ашҟа ианиас. Адепутат Баҭал Тапагәуа иҳәеит, Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак дыҟамкәа арҭ азҵаарақәа рыхәаԥшра иашаӡам, анаҩстәи асессиа ашҟа ииагатәуп ҳәа. Уи дақәшаҳаҭымхеит апарламенттә хеилак ахантәаҩы адепутат Валери Агрба. По представлению кандидатур Пиля и Гогия, они представлены были 15 апреля, 15 мая, то есть завтра, истекает срок рассмотрения парламентом. И откладывать мы никак не можем, не нарушая конституционный закон. Асессиа аилатәараҿ раԥхьа иалацәажәеит Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩс зкандидатура нашьҭыз Џьамал Гогиа изҵаара. Убри аан апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит ари акандидатура азы даҽа гәаанагарак шимоу. Лично для меня и для прокуратуры мы уже свои выводы сделали. Я считаю, что судья, кандидат, который избирается на столь высокую ответственную должность, исходя из этики судьи, а также морально-этических и нравственных качеств и безупречной репутации, должен соответствовать всем предъявляемым требованиям. Генеральная прокуратура считает нецелесообразным избрание Гогия на указанную должность. Анаҩс ари акандидатуразы адепутатцәа ргәаанагарақәа анырҳәа, маӡалатәи абжьыҭара ашҟа анагаразы рыбжьы рҭиит. Адепутатцәа убасгьы Оксана Ԥлиаԥҳа иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩс лкандидатура маӡалатәи абжьыҭара ашҟа инаргеит. Маӡалатәи абжьыҭарақәа ирылҵшәаны Оксана Ԥлиаԥҳа Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩс далхын. Лара лкандидатура иақәшаҳаҭхеит 30-ҩык адепутатцәа, аӡәы мап ацәикит. Џьамал Гогиа икандидатура азы рыбжьарҭеит 11-ҩык адепутатцәа, 19-ҩык мап ицәыркит. Абас ала иара иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩс далхӡамызт. Асессиа аилатәараҿы убасгьы ақәҵарақәа рыдыркылеит Гәылрыԥшьи Аҟәеи Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҟны ақыҭанхамҩатә дгьылқәа категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа риагаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 15 инаркны азеиԥш крыфарҭақәа ирыҵаркуа аобиектқәа аусура азин рымоуп. Убри инаҷыданы аусура иҭыҵуеит ақалақьбжьаратә транспорт. Ашколқәа рҟынӡатәи, иара убас азеиԥш бжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы акәзар, араҟа аҭагылазаашьа ԥсахрада иаанхоит. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит акоронавирус чымазара аламырҵәаразы акоординациатә штаб аилатәараҿы. Атәыла аҩныҵҟа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа адырра ҟаиҵеит акоординациатә штаб аилатәараҿы агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа. С целью минимизации экономических последствий для Республики Абхазия в связи с пандемией COVID-19 на сегодняшнем заседании решено с 15 мая разрешить работу объектов общественного питания с определёнными санитарно-эпидемиологическими условиями, в том числе с соблюдением социальной дистанции внутри этого объекта. Кроме того, будет разрешено, значит, движение межгородского автотранспорта. Также будут разрешены работы фитнес-центров. Что касается всех других мероприятий в рамках прежнего распоряжения президента, в том числе работы школьных, дошкольных высших учебных заведений остается в прежнем режиме запрета. Все эти запретительные меры будут осуществляться вплоть до 1 июня текущего года. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа аколлектив дыдирдырит ихаҭыԥуаҩ ҿыц Џьансыхә Нанба. Аекономикеи афинансқәеи русхкқәа рҿы Џьансыхә Нанба аԥышәа змоу специалиступ. Убри аҟнытә, қәҿиаралтәи, лҵшәа бзиалатәи аусеицуразы сақәгәыӷуеит, — ҳәеит Алхас Кәыҵниа ихаҭыԥуаҩ ақәҿиарақәа изеиӷьашьо. Ирҭаз агәрагаразы Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит Џьансыхә Нанба, иҳәеит имаҵзура ҿыц илшарақәа зегьы шадиҵо. Иахьа имҩаԥысит атуризм аминистрра аусзуҩцәеи иреиҳаб ҿыц Ҭемураз Хышбеи реибадырра. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит уаанӡа аминистрс иҟаз Автандил Гарцкиа имҩаԥигаз аусуразы. Шықәсы рацәала аус ицызуаз иколлегацәеи иареи ирыбжьаз аилибакаара ахәшьара ҳарак аиҭеит Автандил Гарцкиа. Иагьырзеиӷьеишьеит раԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа. Атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Аԥсны аиҳабыра ҿыц реилазаараҿы зегьы раасҭа дқәыԥшуп. 2010–2012 шықәсқәа рзы Гагра араион ахадара аҿар русқәеи аспорти рзы ахеилак аинструкторс аус иуан. Анаҩс аунитартә наплакы «Гагра Свет» аиҳабыс дҟаҵан. 2013–2014-тәи ашықәсқәа рзы Гагра араион ахадара акурортқәеи атуризми рыҟәша аиҳабыс дыҟан. Аҳәынҭқарратә мчрақәеи аусбарҭақәеи рзы аусбарҭа абжьаратә хықәкылатәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, аминистрцәа реилазаара ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа ареанимобильла иқәнаршәеит. Ацхыраара лас амашьына еиқәыршәоуп ҿыц ииз асаби имҩангаразы иаҭаху амедицинатә мыругақәа зегь рыла. Ари аҩыза амедицинатә транспорт ҷыда ахәԥса 9 миллионки 50 700 мааҭ артәоит. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа зкуп хаҭалатәи аусҭкылара лҵшәақәа. Зымҽхак зырҭбаауа аарыхра хкы иазкуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Драндатәи аҵаҵындра аарыхырҭа 14 гектар адгьыл аҵанакуеит, иара аадрыхуеит ҩ-хкык рыла. Абар шәара ижәбоит иаарту адгьыл аҿы, иара убасгьы иарку арԥхарҭақәа рҿы. Хышықәса ҵуеит инеиԥынкыланы хаҭалатәи аусҭкылаҩ Баҭалтәи Аҩӡба Дранда аҳабла иаҵанакуа адгьыл ҵакыра ақәаарыхразы ихы иаирхәоижьҭеи. Уажәраанӡа урҭ рҭых инапы алакызҭгьы, сынтәа раԥхьаӡа акәны аҵаҵындра аарыхра напы аиркит. Арԥхарҭақәа 28, 800 000 шьапы аҵаҵындра 14 гектар адгьыл аҿы. Араҟа иаадрыхуеит ҩ-хкык аҵаҵындра. Два сорта, Альбион и Рубигем, это такие наиболее ходовые сорта. Альбион, он круглогодичный, он целый год плодоносит, чуть меньше, чем Рубиген, но целый год. А Рубиген, он три раза в год даёт. Вот сейчас первый наш сезон начался, первый сбор весенний, он где-то продлится до 15 июля. Мы в основном ориентированы на экспорт, мы уже вывозим в Россию, уже где-то дней 10-15 вывозим в Россию, уже где-то тонн 50 мы отправили. Ну, естественно, на внутренний рынок, на наш рынок, там по городам, по магазинам раздаём. Спрос есть на эту клубнику. Анхамҩаҿы аҵаҵындра аҽаҩра шықәсык ахь хынтә иҭаргалоит. Усутә ҭыԥла еиқәыршәоуп 100-ҩык ауааԥсыра, урҭ рхыԥхьаӡара неиҳахо ыҟоуп ҽаҩра ҭагалара асакьаҳәымҭаз. Иааиԥмырҟьаӡакәа ӡынгьы-ԥхынгьы аус руеит 30-ҩык аусзуҩцәа, иагьынарыгӡоит еиуеиԥшым аусхкқәа. Иҟашәҵои мышкы иалагӡаны? 5 инаркны асааҭ 11 нӡа иҳахәшәоит аклубника. Нас иаҳрыцқьоит абри анхақәа, ҳаскьын ҳрыцқьоит. Ҳусура ҳалагоит асааҭ 5 рзы, асааҭ 1 рзы аусура ҳаҟәыҵуеит. Аԥара ашәара аҿы ишԥаҟоу? Нормально. Арахь аусура ҳәа ақыҭақәа рҿынтә иаауа русура сааҭла ахә ахыршәаауеит, сааҭк 100 мааҭк иаԥсоуп. Есышьыжь асааҭ 5 рзы аусуцәа аҵаҵындра аизгара иалагоит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, аҽаҩра еизгатәуп, амра шәахәақәа ақәыԥхаанӡа уи бжьымсырц азы. Араҟа мышкы 5 тоннак рҟынӡа аҵаҵындра рыҟәшәоит. Ҭемыр Гәаланӡиа иажәақәа рыла, акоронавирус апандемиа иахҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аҵаҵындра аҳәаанырцәтәи аџьармыкьахь ацәыргара иаԥырхагамхеит. Аҭира аганахьала уадаҩра ӷәӷәак рԥылом. Имариам аҵаҵындра аарыхра аусхк аҿы иаҵоу ақәамаҵамақәа маҷым. Аха урҭ зегьы инапаҿы иааганы иус шьақәиргылеит анаплакҩы. Абарҭ ижәбо амыругақәа арацәа рҭаҵаны анхамҩа дырԥхоит, иара убас икнаҳаны ирымоуп ахәаҷақәа ркыгақәагьы. Арҵәыра аганахьала аспециалистцәа ахылаԥшра ӷәӷәа арҭоит, аҵаҵындра иалоу анитратқәа рнорма иахымсырц азы. Аҵаҵындра ахә акәзар, есыҽны аҽаԥсахуеит. Цена рыночная, она каждый день меняется. Вот сегодня, вот я спрашивал, когда мы сюда зашли, оптовая цена около 150 рублей. Завтра может подняться, может опуститься. От многих факторов рыночных зависит. Тут никаких фиксированных цен нету. У нас на рынке свой склад тоже есть. Туда мы сами поставляем, оптовый склад. И оттуда уже розничники забирают по магазинам, там, на тот же рынок. Здесь на въезде, вы видели, тоже торговля организована, чтобы сюда люди не заходили, здесь не мешали людям работать. Вот самую свежую клубнику туда выносят и там продают. Прямо на дороге и по оптовым ценам. Драндатәи аҵаҵындра аарыхырҭа зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау нхамҩоуп. Уи анапхгара ражәақәа рыла иаарласны даҽа 10 гектарк ацҵара ргәы иҭоуп. Убасҟан, ҳәарада, аусутә ҭыԥқәа еиҳахоит. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны 1000 тонн рҟынӡа аҵаҵындра аҽаҩра иазыԥшуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа инадыркны Аҟәатәи аџьармыкьа иааиԥмырҟьаӡакәа аус аулоит. Аха аџьармыкьа есымша аус ауларц азы аҭиҩцәа рзы ҩаԥхьа аԥҟара ҿыцқәа алагалоуп. Иарбан ԥҟарақәоу ҿыц иалагалоу, насгьы аҭиҩцәа урҭ шрыдыркылаз, Наала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ааигәанӡа Аҟәатәи аџьармыкьа аус ауан мчыбжьык ихынтә, ахәаша, асабша, амҽыша. Аха аҭиҩцәа иҟарҵоз аҳәарақәа иаҳа-иаҳа ирыцло ианалага, урҭ иаадырԥшуаз агәынамӡарақәа ҳасаб рзуны, аџьармыкьа аиҳабыра ирыӡбоит даргьы ари азҵаара ақалақь анапхгара рҿаԥхьа иқәдыргыларц. Убри аан хшыҩзышьҭра аҭазарц аџьармыкьа аусура аԥҟарақәа ҿыцқәа ралагалара. Ԥышәараҵас ҳалагеит, есымша ус ауратәы ус ҳгәы иҭоуп. Нас ара шьымҭан ианҭаҳгало арахь, амаска, анапхазқәа, нас рымцашоурагьы ҳшәоит, ус иҭалоит. Нас даргьы аилкаара рымоуп, ачымазаҩра иацәшәоит ҳазегь ҳаиԥш, уи аганахьала ҳхәпату ақәҵаны, ус ҳхы мҩаԥаагоит ҳәа, ус ҳаҿуп, ҳааиуеит. Ишаԥу еиԥш, аџьармыкьа аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 6 инаркны. Ашьыжьӡа аҭиҩцәа русурҭа ҭыԥ ахь инеиаанӡа ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа зегьы ирхысуеит. Аӡәы амца шоура имоуп ҳәа алыркаауазар, иаразнак адырра ҟарҵоит изыхәҭоу аусбарҭахь. Убасгьы аӡә даанмыжькәа асабрадақәеи анапҭарԥақәеи рыла еиқәыршәазароуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳдирекциа рынка аус зуа зегьы, арынок заадыртыз, мызки бжаки почти аҩны ҳтәан, аусутә ҳамаӡам, ҳхәыҷқәа излаҳбаша аусурҭа ҳарҭеит, есышьыжьымҭан аперчаткақәа ҳарҭоит, амаскақәа ҳарҭоит, ҳтемпература гәарҭоит, нас исҳәари уаҳа, нас уажәтәи аамҭа ус ҳаланыҟәароуп, иаҳа зегьы ҳаԥшуп, ҽеи ҟалозар ҳәа, иҟало аабап. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аԥҟарақәа инарываргыланы, аџьармыкьа аусзуҩцәа дасу аҭиҩцәа рыцыԥхьаӡа ирырҭоит рнапқәа адезинфекциа злазыруа антисептикқәа. Афатә зҭиуа ауаа ракәзар, иалагалоу аԥҟарақәа лак-ҩакрада ирыдыркылеит, ус иахәҭазар, инаҳагӡароуп рҳәоит дара. Аха изларҳәо ала, аҭира аганахьала аҭагылазаашьа ԥсыҽуп. Амаскақәа ныҟәаҳгоит, аперчаткақәа, абра даже разовый аперчаткақәа абра исықәуп, акы анрысҭо разовый ала инарыҭаны, иара акасы иаанхаз амусорный ящик ахь иҭасҵо. Есымша ныҟәышәгома? Есымша иныҟәаҳгоит, иаарҳәазар, абас абыржәы ишыббо, абас ҳаҟоуп ама. Ну, иманшәалаӡам, аха нас аамҭа иара ишаҳәо еиԥш ишаццо уаццароуп, ирҳәо ҟаҳҵоит, ишаарҳәо ацқьарагьы ҳатрапкақәа нықәшьны, зегь рыцқьаны убас иҟаҵаны иҳамоуп. Аҭира, аиаша ҳҳәозар, аҭира ҳәа нас иҟаӡам, ауаа маҷуп, иҟаӡам, маҷуп ауаа. Зда ԥсыхәа амам ҳәа иԥхьаӡазар ҳақәныҟәоит, аиаша азыҳәаны, арынок аиҳабыра аконтролиор есышьыжьы амаскақәа, аперчаткақәа, амцашоура гәеиҭоит дааины. Макьана ибзианы ҳааиуеит. Ҳаргьы иаҳҭахуп аусура, ус ҳамур, ҳҭаацәа ныҟәаҳгароуп, абри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп. Ҳақәныҟәоит иахьынӡалшо. Аџьармыкьаҿы ахәаҩцәа рхыԥхьаӡара уиаҟара ирацәаӡам, иҟоугьы изааигәаны игылоу ҳәа ҳамбеит. Афатә ҭирҭақәа рыԥшәмацәа аҳәара ҟарҵоит иахьынӡазалшо ала адистанциа рыбжьазарц ахәаҩцәа. Аамҭала иалагылоу аԥҟарақәа анархарауоу, мамзаргьы иаарласны иаҟәыххо макьаназы аӡәгьы издырам. Аха уажәнатә еилкаауп акы, аџьармыкьа шьҭарнахыс аус аулоит есымша иалагылоу аԥҟара ҿыцқәа инарықәыршәаны. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 10-15, ҽынла 19-27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.